Цымыдисаг лагерь «Хохаг» ныр дыккаг аз кусы ӕнтыстджынӕй. Ам сывӕллӕттӕ ӕрмӕст сӕ уӕгъд рӕстӕг не рвитынц, фӕлӕ ма стыр аргъ кӕнынц ирон ӕгъдау ӕмӕ традицитӕн. Полилингвалон программӕйы сӕйраг нысан фӕсивӕды ргом ирон ӕвзагмӕ раздахын, ма бауадзын сӕфын рагон ирон хӕринӕгты хуызтӕ. Ӕрыгон адӕм зӕрдиагӕй сӕхи фӕлварынц хӕринаггӕнджытӕй, суанг ма сӕ ныфс бахастой ирон бӕгӕны сфыцынмӕ дӕр. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ бӕстондӕр радзурдзӕн программӕйы архайды тыххӕй. Ӕцӕгӕлутон бӕгӕны сфыцынӕн хъӕуы фыццаджыдӕр раст сыгъдон бацӕттӕ кӕнын. Ахсджиаг у, цӕмӕй ссад аджы быныл ма фӕхӕца, фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг хъуамӕ атар уа. Уый тыххӕй йӕ хъӕуы ӕдзух змӕнтын. Ӕнӕуын хуыз. Фӕнды, цӕмӕй ахӕм уа бӕгӕны фӕсаудӕр кӕнӕм. Фӕсаудӕр, уӕд фӕлӕ гыццыл бауадзӕм, цӕмӕй бынтондӕр асау уа. Ӕппӕт амындзинӕдтӕм дӕр сывӕллӕттӕ хъусынц лӕмбынӕг. Бӕгӕны фыцыны ахуыртӕ фыццаг хатт арӕзт не сты, фӕлӕ сын ныр ис практикон хуызы хи бафӕлварыны фадат. Уӕвгӕ, сӕрдыгон лагерь Хохаджы фӕсивӕд ахуыр кӕнынц бирӕ цӕуылдӕртыл. Иу бон чызджытӕ кӕрдзынтӕ скодтой. Хӕдзармӕ мӕ мад фӕахуыр кӕны кӕрдзынтӕ аразын. Хӕдзармӕ куы рбацӕуӕд, уӕд ын равдисынӕн цытӕ сахуыр кодтон ӕмӕ уый. Ахӕм лагерьты никуы нӕ уыдтӕн. Ирон хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнын базонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у ахсджиаг, фӕлӕ ам сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты се ргом здахынц ирон ӕвзагзонынад, ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕйы сусӕгдзинӕдтӕм. Афтӕмӕй кӕд лагерь нырма хӕрзцыбыр рӕстӕг кусы, уӕддӕр йӕ хатдзӕгтӕ ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг сты. Ӕз афтӕ хорз иронау нӕ дзырдтон. Ер куы рбацыдтӕн, уӕд хуыздӕр дзурын иронау. Иннӕ аз дӕр ӕрбацӕудзынӕн ардӕм. Ӕвзагзонынадон ахуырадон программӕ ӕххӕст кӕнынц дыккаг аз. Фыццаг хатт йӕ райрӕзтыл бакуыстой фарон сывӕллӕтты лагерь Урсдоны. Ацы аз та Цымийы. Архайджыты хсӕн Дзӕуджыхъӕуы цыппар районы минӕвӕрттӕ, ӕдӕппӕтӕй 35 сывӕллоны. Ахуырты сӕйраг нысан кӕстӕр фӕлтӕрмӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕм уарзондзинад рӕзын кӕнын. Уый тыххӕй семӕ ӕртӕ къуыри дӕргъы фӕкусынц фӕлтӕрдджын специалисттӕ. Программӕйы бындуры ис айдагъ ӕвзагзонынады фарстатӕ нӕ, фӕлӕ ма традицион культурӕ. Традицион культурӕмӕ куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй хауы хъуамӕ лӕппу куы рахъомыл уа, уӕд зона бӕгӕны фыцын дӕр, чызджытӕ хъуамӕ зоной ӕртӕ кӕрдзыны кӕнын дӕр, уӕвгӕ хыссӕимӕ архайын хъуамӕ зоной. Ныр фидӕны кӕд ӕй нӕ бахъуыды кӕной комкоммӕ ӕмткӕй, уӕддӕр ӕнӕмӕнг сӕ зӕрдыл цыдӕр бадардзысты. Программӕйы райрӕзтыл кусы республикӕйы фӕсивӕд ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Калоты Дзерассӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.